Pamirsa, parikrama KTT G20 ring Bali ngawit bulan November warsa 2022 katerkayang prasida mapikolih becik majeng perekonomian miwah kepariwisataan ring Bali. Santukan pacang akeh murdaning suang-suang panegara pacang rauh nyarengan parikrama inucap. Pamidabdab antuk nyanggra KTT G20 ring Bali sampun kakawitin daweg bulan Februari sane lintang. Makatah sarana antuk nyokong parikrama inucap sampun kadabdabin olih pamrintah mawinan makatah murdaning suang-suang panegara sane kaguyub ring KTT G20 pacang rauh langsung. Pangurati pariwisata sapisanan pinaka Wakil Ketua Badan Promosi Pariwisata Daerah Buleleng, I Putu Gede Parma nlatarang forum puniki janten ageng tur mawasana pisan. Sane katarkayang pacang prasida negtegang pawangunan perekonomian miwah perdagangan dunia sane sampun kaon sangkaning pandemi COVID-19 lami puniki. Lianan ring punika, tios Bali kaanggen genah KTT G20, taler kapastikayang prasida ngwantu turmaning ngwaliang kadigjayaning pariwisata Bali. Anut data sane kapolihang, daweg pidabdab ngawit bulan Februari sane lintang, kauningin tingkat okupansi hotel ring Bali sampun sayan nincap, kantos mungguh ring wilangan 46%. Majanten indike inucap sinarengan kaanggen galah mungkah selah pikaryan, inggian ring baga hotel wiadin restoran. Tentu ini sangat penting sekali juga bagi Bali dalam menjaga citra Bali sebagai destinasi wisata dunia dan membantu pemulihan ekonomi nasional, termasuk pemulihan ekonomi Bali khususnya, serta mengembalikan kejayaan kepariwisataan di Pulau Bali tercinta. Dan ini terbukti dengan semakin bertumbuhnya, meningkatnya tingkat okupansi hotel, ya, kamar yang ada di Bali secara rata dari sekitar 23% hingga 40,6% sekian, ya, termasuk juga meningkatkan PDB, produk domestik bruto Bali, ya, hampir 200-an miliar sekian. Parma ngwewehin, kaaptiang G20 puniki nenten wantah nglimbak ring Bali sisi kelod, nanging prasida imbang tur mawasana majeng samian kabupaten kota rumasuk Kabupaten Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.